La leyenda de la coca. La leyenda de la coca narra la historia de un sabio llamado Canachuima. Este protege los tesoros incaicos y los lleva al fondo del lago Titicaca. No habla de estos objetos y los españoles le torturan. Sube a las montañas y le habla el dios Sol. Le pide un paliativo para calmar tanta pena y dolor causado por los conquistadores. El Sol le concede y le instruye que dejará unas plantaciones con hojas. El sabio avisa a su pueblo y muere. Sus compañeros, al mascar la hoja de coca, se dan cuenta que calma la pena adormeciéndola. El texto pertenece al género narrativo. Su autor es Antonio Díaz Villamil, nacido en 1926. Fue un destacado escritor de textos narrativos y dramaturgo. Mereció muchos premios. Además, fue un destacado educador de literatura. Este texto corresponde a la cultura andina. Es una leyenda de 8 que corresponden al texto. Leyendas de mi tierra. Fuente: Díaz Villamil, Antonio, Leyendas de mi tierra, Editorial Juventud, La Paz, Bolivia, 1986.